Muvemo. Arushe kujama ni ngorane. Jama ni ngorane. Out! Muvemo, toka. Unataka nini? Ulikuja kufanya nini? Nani kutuma? Shakiki. Kwa nini mnabisha midomo yake hivi? Ulikuja wala baraza kuvuga mubiyumvire. Ngo tutakakomesha. Usikira ngo ni shari. Toka! Sasa kwambia utoke. Nakuunguza. Nakuchoma mkuri. Nakuchoma toka. Rudi hapa mali kutumaga. Toka. Jesi ndagusenga ngo Imana imishuri wabirungitse. Ndabimusubize ivyo yamuteye ni abona bigwaye. Amanzo cyanda musengera menga mu byose. Toka. Oh my God. You see what? You see. Toka. Ufa telefone. Toka. Toa hicho kitu. Toka. Oh my God, bring them. Who's that? Come. And then you see Zamara. No. Ongea mbio kushadisikia tena wakiwa nasimama. Mshakiki. Alishi machani, sifanye kazi wanadamu. Alishi machani. None yabakiziki. Alishi mumugore. Hama. Guma hamwe speak. Alishi machani hama. Ni mumukunda yabakiziki. Muramwana. Mwebwe bande. Abo mu mujyango. Guma hamwe acha kuleta mama nani. Mwebwe mu mujyango. Mwaje gukora iki none? Twashatse no kumwica yaratunaniye. Yabananiye ndaro. Nikube ni bande bamugize gutyo umuntu. Twebwe nyine tumukomeshe. None ko yabaye gutya umuntu wamwe mu ngusiki. Biratunezera kuko aboneka nabi. Mwinjiye ryari mu buzima bwiwe? Kuva kera. Mumaze gukora iki niki mu buzima bwiwe? Twaramuze kumwonona nacafata. Nana aho yorondera gute? Bishoboka. Ibi bingaye mwakoze mu muryango we? Mu buzima mu muryango we? Twaramwangaje. Maramwangaje. Turamujyana haba. Aragenda kushakisha haba mugabo nubu nta mahoro naho yagiye kuharonka nta mahoro azoturonkana. Nta mahoro azobaronka. Mwebwe muri bangaye ko muvuga tu muri bangaye? Kuko tuvukana abakobwa cyane. My Jesus. Okay, ibindi bibi maze gukora muri we nibingahe? Twarugaye n'abana biwe. Marugaye abana. Ntabyazi. Abana biwe mwabugaye gute? Wa mbere mwamugaye gute? Ntabwisha nzoronka nawe yishimye ngo bana biwe ngo barize. Ntamugisha nzoturonkana. Abo bana mwabugaye gute? Twarabugaye imigisha niho dufa barose n'ubuzi. Naho bamaze amashuri n'ivyo busa navyishimira. Nana kimwe ashoboye gushika. Ni gute mushoboye kuzibira akazi k'umuntu mwe? Twugerega turabahariya musi. Murabahariya musi. Dushobasha bwacu. Ego mufite ndabizi. None ni gute mushoboye kuzibira akazi k'umuntu? How? Tubwire gute bishoboye kwashikira mukazibira akazi k'umuntu? Twaramwabuye burya. Maramwabuye. Ego. Aha. Ikindi maze kuvuga gukora n'igike mutara. Twaye n'amafoto yiwe. Maratoye amafoto yiwe. Muyatwara he? Twaye mu mukina, twaye mu kuzimu. Maratoye kuzimu amafoto yiwe. Muyakore iyo muteye ifoto muyikoresha iki? Turamurogesha nana kimwe ashobora gushikako. Ashobora gushikako. Ndabona mumwankisha abantu kubera iki? Kubera nyene tuca tubona ko yobaho neza akishima. Twaramuroze mugabo yatunaniye. Eko. Twashaka fe. Mwashaka fe. Uno munsi mwari mutegeye kumugirira iki? Tumwica. Uno munsi mwari mutegeye ko muza kumwica gute? Tuza kumwica gute? Yari kuryama tukamuniga. Yari kuryama mukamuniga? Yego. Okay. Nibike bindi mumaze gukora muri we? Tumaze gukora. Yishe nawe nabiwe turiko turabatera. Abana be muri ko murabatera? Haguruka, stand up. Simama. Atakimbia. Simama, haguruka, haguruka. Igiye guchumba ko kumpa siri. Abana be mubatera gute? Niba turabatera ngo baragwaye. Amastima ibiki. Ariko sivyo.
ahangayika akaja kwa muganga abaganga ntacyo babona abaganga navyo babona mwe murashobora guteza indwara cyane nyinshi n'ubu hari umwana warwaye arwaye iki indwara yo mu nda ni wowe wayimuteye nitwe twari twabizanye mwari mwabizanye bimufata gute arabara mu nda none mwitegeye gukora iki kuri kimubaza mu nda ujya mugore arishimye bajya abana ibyo turabona ko bamufasha ujya mugore kandi niba arimo ujya mugore none ni biki mukora mu ijoro iyo ajyanye murakinda ni okay mushegero ninde azanye niyo mba okay murakinda mukinda ku buzima bwiwe gute ubuzima bwiwe aba bantu aba bahagaze imbere yanje bandi aba magaranye nabo urabazi abarabe aba ni bande aba aba ni bande nabubona nabuzi uyu ninde wa ni mama wawe ngavuze ni uri mama wawe uramubona uyu ninde namuzi wowe nibiki maze gukora muri ngomba gukura abazimu bose bari muri uyu mama rimwe kabiri gatatu kane gatanu gatandatu indwi ikitava ku mana cyose kirekure in the name of Jesus fire zani gikoropesha fire sohora murekure rekura umuryango wiwe abana biwe fire in the name of Jesus mureke shikazi braga debo sibre hiye gazi mahali ikintu cyose kitatereswe n'Imana muri we ndagisokoreye mu izina igikorwa cyose abademoni bakoze kuri we ndakinanije mu izina zibragari aracyari paraga mu mubwire kandi mubwire isi mama ibyo muzowe mu mana Rumba ituma muri ko ninde kuri mwe ngo bamu oh my Jesus tamuri binani ugwe mu ndago kubanya igihe kirekire rwose kwa muganga arabwiye ndagenda mu bitaro urabura nyinshi abanyamama n'abafasha bakwiye tupimishije usanga ngo sumu ibidayimoni birondera amazina y'indwara kugira ngo umuntu abe atakaza umwanya urumvise rero ryavo biranagutera cyane ndabona ko bigukaba evo power What ko kuvuna umunsi biheze zibra basimbra hade bosh fire in the name of Jesus ndategetse ko abadayimoni amufata akora mafu ndategetse ko abadayimoni bakuri out in the name of Jesus out in the name of Jesus out rasata labriha zero mando hosobro hoshbahade in the name of Jesus no fire program turimo yitwa prophetic healing and deliverance program ubuvugishwa ukindwara no kuboha program iko ndibaza kwijana ku mugoroba cyangwa kigumize mu gitondo tuze ku mugoroba no twigira 11 kugeza saa 3 z'ijoro
tugumije mu gitondo abantu bakeneye kwitanga nibo bazohaheza mu gutana ni sawa aracasohora oh my god mwumvise ko bafunze amadiploma mwumvise aho ingorane zituruka so iyo turi mu programme nk'izi abantu bakagira ubwenge nk'ubu ninde yabatumiye ko mufite ubwenge bwinshi mukaza mwiza ninde yabatumiye niyo wababwiye yuko muza ngaha sure. ni wewe niko ndukana badayimoni mwijoro oh merci bravo byace bigenda gute mu umva ko ngene byagenze ntanguriye ku ntango ubu yagwaye stroke nako bavuga ngo ubwambere bavuga ko ari stroke ngenda mu nyuma bavuga ibintu by'amayenteste muga mu nyuma turaja hariya hose kwa gikoro barabona indwara rero cyabo umuntu avuga ati mugende mupimishe ko yarariye isumu baja mukize ko yonze dusanga ngo ni isumu nani yihari mu nyuma turavuga isumu hanyuma tubona asibiye ku ishuri kwa twese aba batatu twarahijije yari mu mwaka wa nyuma kuri sedira acaraheza tubona yasubiye kugira ingufu rero ubu vuba niho yasubiye n'iyirwe niho yasubiye kurwara kwa kundi hanyuma bigenze uko jeseho nariko niruka gukora pasiporo nari muri ville twari twavuze ko bosubira kuja kurondera uwo muti ahandi kuyonze ko bari babonye ko urwamufashe ubundi cavuga ati reka baje kurondera umuti wo kurukisha isumu hanyuma subiye inyuma gato ahantu tuba ari umukozi w'Imana yari yavuze ko ahantu ako gace tubamo batwara hari ibintu by'ibirozi kw'iyo nzu nyuma rero uwo muntu uwo yamuhaye umuti ibyo by'ibyo aca avuga ibintu bisa na wa wundi umukozi w'Imana aho hantu tuba twubatse hanyuma rero ejo jende hariya muri ville grand frère yaciye asimbirayo hariya nawe tuvukana kugira byaciye bigenda rero kugira cyo cyo gutelefona bikomere kujya baramutwaye kurondera umuti wo gukisha isumu hanyuma bawumuhaye araruka amaze kuruka aca bafibra ahubwo birayangara je mugana regeri hariya kurondera passport hanyuma grand frère barambya ko bimeze na muga yaguma avuga ati ntegereje kugenda kumuraba kweri waba mu kibenga je mba mukanyosha muga muhera bamurozi papa amaze gufatwa cyo twimuka tuja kubaka umurozi hanyuma bigenze uko je nashitse mu ma 18 zirenga rero ubu ariko ariruka yamaze kuyama ariko abatatu uwo muntu yamuhaye umuti wo kurukisha ko tubona umwana yaciye amera kurya ati bigende gute cyamubwira ati abure ifana ya sida rero ubu ariko aragenda afise ubwo acahura n'umuntu amubwira ibyo muhira byose uwo muntu rero amubwira bya bintu we nta mushika ufise ariko babara uko ameze nabi ubu yumva umuntu amubwira ibintu byose aca aremera acambwira ati noza kumukuvurira acara aje uwo muntu hanyuma acagira ibyiwe kumbe n'umufumu urabyumva ni umufumu rero kubera ubu yari yataye ija ubwenge yabaye akimenya byinshi hanyuma umuntu amuvura ibyiwe aramuca n'indasago amaze kumuca indasago rero kubera yaciye abatera ubwoba aratera ubwoba gafere arabatera ubwoba bwose je maze gushika ubu arambwira ati je vrema simbona ico gufata jewe